Nɣan-iyi medden-agi heddren dima f laxert. Akka i d-yenna yiwen ilemẓi, lameɛna imken mačči kan yiwen i qqaren akkenni. Acu ɣef ara rẓeɣ aqerruy-iw f laxert? Bɣiɣ ad rebḥeɣ ɣef temẓi-inu deg ddunit. Ɛni tudert-iw mačči d ayla-w ad xedmeɣ yis ayen i bɣiɣ? Fiḥel ma uqmeɣ anezgum ɣef tudert ara yilin sya ɣef isawen, akkin lmut. Ma d tidet tella tudert akkin lmut? Ussan-agi iɛeddan, ɣriɣ deg ljurnan deg Fransa ayen yeḍran i yiwen ilemẓi yebɣan ad ittu Rebbi, ad itbeɛ ṛṛay-is akken yebɣa. Ad ččeɣ, ad sweɣ, ad zhuɣ, ad sferḥeɣ iman-iw di ddunit, imi mazal meẓẓiyeɣ, i d-yenna. Akkagni ara rebḥeɣ swaswa ɣef temẓi-inu. Ḥedd ur yeḥkem fell-i. Ad tebɛeɣ ṛṛay-iw akken i bɣiɣ. Ilemẓi-nni d aceṭṭaḥ. Yiwen wass, iqabel tabrat i s-ixebbren belli yessefk-as ad yesɛeddi service, ad yuɣal d aɛsekri. Kif kif, i d-yenna, ulama uɣaleɣ d aɛsekri, mazal-iyi ad sɛuɣ lweqt ad zhuɣ, yerna xir ad beɛdeɣ ɣef imawlan-iw, iwakken ur ḥekmen ara fell-i. Ilemẓi-nni yufa iman-is di Lafrikiya. Ifreḥ ad iẓer tmurt-nni. Lameɛna yesɛedda laksida ibeddlen ddunit-is merra. Yenna-d, akken nteddu yiwen wass deg ṭumubil s fisɛa, ur neẓri wara ṭumubil nniḍen i d-iqerben ɣur-neɣ, iteddun diɣen s fisɛa. Di taswiɛt, kulci ikemmel. Nufa iman-nneɣ deg ubrid, ṭumubilat-nni di terga. Nejreḥ merra, llan wid immuten. Ma d nekk ur mmuteɣ ara, wwin-iyi ɣer ttbiṭar, anida qqimeɣ 32 yum mebla ldiɣ wallen-iw. Alaxaṭer jerḥeɣ deg uqerruy-iw. Ṣerɛeɣ merra, ur ɛqileɣ ḥedd. Ɛeddan 32 yum, uɣaleɣ deg lɛeql-iw cwiya. Lameɛna, rniɣ cehrayen u 15 n yum, mazal helkeɣ mliḥ, ur ɛqileɣ ḥedd. Ṭṭubat nnan-asen i yimawlan-iw dayen fukken wussan-is, ad yernu kra wussan ad immet. Ma d imawlan-iw ugin ad qeblen ddeɛwa-agi, imi sɛan laman ad iyi-yesseḥlu Ṛebbi. Ṛebbi-nni deg ur umineɣ ara. Umnen nutni d Ṛebbi i d-yewwin ɣer laksida-agi i wakken ara nedmeɣ. Ṭalben i Ṛebbi ad iyi-yesseḥlu, ulama ula d nutni ẓran helkeɣ swaswa, wwḍeɣ ɣer lmut. Umnen Ṛebbi yella, yerna yezmer i kullec. Dɣa yeḍra-yi yiwen n lɛaǧeb ameqqran. Bdiɣ ad ḥluɣ, ad ɛeqleɣ wid i yi-d-izzin. Bdiɣ ad ččeɣ kra lqut. Wwin-iyi ɣer Fransa, anida sɛeddiɣ aseggas u 6 cchur deg ttbiṭar nniḍen. Sɛiɣ lweqt ad ḥebbireɣ ɣef leɛtab ay sɛeddaɣ. Imi ttujerḥeɣ deg uqerruy-iw, ur zmireɣ ara ad lḥuɣ, ur zmireɣ ara ad hedreɣ. Ɛeqleɣ d Ṛebbi i yerran akkenni i wakken ara ḥebbireɣ ɣef tikli-inu, lakked lqella n laman ay sɛiɣ deg wul-iw. D tidet, qrib mmuteɣ deg laksida-nni. Lameɛna yessemneɛ-iyi Ṛebbi. Umneɣ tura s Ṛebbi, imi ay iqbel tiẓila n yimawlan-iw, yerra-yi ɣer tudert, ulama wwḍeɣ ɣer lmut. Acu ɣef yexdem akkenni? Lukan mmuteɣ, anida ruḥeɣ? Akk leḥwayeǧ-agi llan deg ixemmimen-iw akken i ṭṭseɣ dinna deg wusu-inu deg ttbiṭar. Fehmeɣ Ṛebbi isellek-iyi seg lmut, alaxaṭer iḥemmel-iyi. Yebɣa ad iyi-ihḍer. Mazal ur heggiɣ ara ad mmteɣ, ad ɛeddiɣ ɣer tudert-agi nniḍen di laxert. Imir-nni yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ-nni umcum. Bdiɣ ad ssutreɣ iman-iw ma d tidet tella tudert nniḍen akkin lmut, neɣ ma yella lmut d lmut, imiren dayen. Kunwi zedɣen Bgayet, neɣ Lezzayer, neɣ Wehran, neɣ timdinin nniḍen iqerben ɣer lebḥer, tettwalim lbaburat imeqqranen itteffɣen seg lmersa. Anida ttruḥun? Ɛni qelɛen syen i wakken ara lḥun kan ɣef lebḥer? Xaṭi. Mkul yiwen iteddu ɣer tmurt nniḍen, ɣer lmersa nniḍen s kra n sselɛa, kra n lqecc. Lbabur ur yettmenṭar ara kan ɣef lebḥer mebla ssebba. Nekkni diɣen, ilan d imezdaɣ n lqaɛa, tumnem nella dagi mebla ssebba? Tumnem ad neddu deg ddunit-agi armi d ass mi ara nemmet imiren dayen? Ɛni Ṛebbi ixleq bunadem ad yili i kra lweqt kan mebla ssebba, imir ad immet am leḥcic lqaɛa mebla leqsed? A leḥbab, s lmeɛna i aɣ-isers dagi Ṛebbi. Mkul yiwen yesɛa leɛqel, tazmert, ṣṣeḥḥa, i as-ittunefken sɣur Ṛebbi lxelq-is. S lbarakat-agi, yelzem-aɣ ad nexdem, ad nelḥu deg ubrid ara aɣ-yawin ɣer lǧennet. Ṛebbi yettraǧu-yaɣ, yebɣa ad aɣ-iqbel deg ṛṛeḥma-ines, akken ttraǧun medden lbabur-nni i as-yawin leḥwayeǧ s mebɛid. A leḥbab, anida tetteddum kunwi yettilin am lbaburat yettafren ɣef lebḥar n ddunit? Tesɛam lqesd, neɣ tleḥḥum mebla lmeɛna kan? Mi ara taweḍ lmut ɣur-wen, tettafem iman-nwen deg lmersa-nni n laxert. Acu ara yaf lemɛellem-nwen Ṛebbi deg wulawen-nwen? Ad yaf teddrem deg ddunit mebla axemmem fell-as? Teddrem kan i zzhu iman-nwen? Neɣ acu ara yaf? Ddheb, lfeṭṭa, idɣaɣen iɣlayen, lqurḍ, isɣaren, adellas. Acu d awsaq-nwen ass-agi? Yettwakteb, lecɣel mkul yiwen ad yettwakacef, ad t-id-isban wass. Anwa d ass-nni? Yettwakteb medden akk, ama d wid yumnen, ama d wid ur nettamen ara, ad ḍehren zdat lkursi amellal, zdat win iqqimen fell-as, ɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ɛni mačči zdat Ṛebbi? A leḥbab, Sidna Ɛisa, imi yettusemma d Mmi-s Ṛebbi, yeɛni d ṣṣif Ṛebbi, ila Ṛebbi iman-is. Ma tugim ad tamnem annect-agi tura, ad yuɣal d lḥekem-nwen ass-nni lḥisab. Kul yiwen ur nettwaf ara yettwakteb isem-is di tektabt n tudert, yettwadegger ɣer lebḥer n tmes. Anwa d wid ara yafen ismawen-nsen di tektabt n tudert? Deg imeslayen-nni n wawal Ṛebbi neqqar d lmumnin n Sidna Ɛisa, wid yesɛan tudert n dayem s lefdi i ixelleṣ s idammen-is ɣef ddnub-nsen yettwaketben deg-s. D igad iqeblen lefdi-agi ara iqeblen diɣen tudert n dayem di laxert. Wid yettkellen fell-as, mačči ɣef iman-nsen deg ddunit. Acu d-wwin nutni deg uɛusaq-nsen? Ddheb, lfeṭṭa, idɣaɣen ɣlayen. Acu d lmeɛna uɛusaq-agi? Ddheb iṣfan deg times, leɛtab ay ɛetben f udem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ imi llan d lmumnin-ines. Lfeṭṭa, laman-agi ay sɛan deg Ssid-nsen, i ten-ifdan s ssuma tameqqrant, iwakken ad ten-ifdu seg lwesx n ddnub. Ṛebbi yenna-d, mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Idɣaɣen iɣlayen, iceɛcaɛen. Yettwakteb, wid iseḥfḍen lḥeqq Ṛebbi deg ddunit, ad ceɛcaɛen am itran deg igenni i dayem ɣer dayem. Kečč ay amḥas, lukan ad d-ḍehreḍ iḍ-agi zdat lkursi amellal, acu ara yettwafen deg uɛusaq-ik? Imken ur tesɛiḍ ara laman yettdumun am lfeṭṭa. Imken deg leɛmer ay tɛetbeḍ ɣef laman-agi i tesɛiḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ur yettwaf ara deg uɛusaq-ik ddheb-agi yeṣfan deg times. Imken deg leɛmer ay teddiḍ deg lḥeqq Ṛebbi, ur tesseḥfḍeḍ ara i warraw-ik, ihi ccehda-k ur tecceɛceɛ ara am idɣaɣen iɣlayen. Acu ara yilin deg uɛusaq-ik ass-nni mi ara tawḍeḍ ɣer lmersa Ṛebbi? Ɛni ad tesɛuḍ kan isɣaren, lqurḍ, adellas? Ayen ur nemɛin ara aṭas, alaxaṭer tesxeṣreḍ tudert-ik deg ddunit s tikli n dir, s zzhu, imi i d-tenniḍ Ṛebbi ulac-it, fiḥel ma rriɣ ddehn-iw ɣur-s. Ass-nni ur tawḍeḍ ara lmersa Ṛebbi, ad ittukcef kullec, ula d ixemmimen d ṛṛay n wul-ik, la akked lqella n laman-ik. Yenna-d Sidna Ɛisa, win iḥessisen i wawal-iw yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert. D tidet, mkul yiwen deg-neɣ yettili am teflukt neɣ lbabur ɣef lebḥer, iteddu ɣer lmersa Ṛebbi. Lameɛna ḥaca d win yesɛan aɛusaq inefɛen ara yettwaqeblen deg ṛṛeḥma-ines. Ssneɣ yiwet tmeṭṭut d tamasaḥit yesɛan mmi-s yellan d amjaḥ. Ulama imawlan-is rebban-t deg ubrid n luqam, yuɣal ixṣer. Acu d-iwwi aqcic-nni deg awsaq-is akken iṣeffer deg ddunit? Iwwi tukerḍa, lxedɛa, lekdeb. Tebɛen-t la police imi ixalef lqanun. Yiwen wass, yufa iman-is deg tajmaɛt n lmumnin, yesla ɣef tazmert i yesɛa Sidna Ɛisa ad yawi bunadem deg ubrid n luqam, ma iqbel-it deg wul-is. D tidet, aṭas i yeḥfeḍ ɣef Sidna Ɛisa, imi yella d aqcic, lameɛna deg leɛmer i t-iqbel deg wul-is. Tameddit-nni, idɛa Ṛebbi akkagni: A Ṛebbi, ɛeqleɣ iman-iw d amednub ay lliɣ, mebla tazmert ad dduɣ deg ubrid n luqam. Iɣleb-iyi ccer, armi ur sɛiɣ ara tazmert merra ad ttaxreɣ fell-as. Tura nedmeɣ. Umneɣ Sidna Ɛisa yemmut iwakken ad ikkes ddnub-agi merra ay xedmeɣ. Bɣiɣ ad t-qebleɣ d lemɛalem-iw ara iḥekmen deg-i. Sya ɣer zdat, bɣiɣ ad dduɣ deg ubrid n luqam s tazmert-is. A Ṛebbi, err-iyi d lxelq ajdid iwakken ara idireɣ i lɛaḍima-inek. Aqcic-nni yuɣal ibeddel merra, yufa lefṛaḥ, yufa tazmert. Amek? Alaxaṭer yeɛqel iman-is am lbabur iṣefren deg lebḥer n ddunit, lameɛna lemɛellem i t-inehṛen, ittawi-t kan ɣer texṣart, awsaq-is d lexdeɛ d lekdeb. Lameɛna, imi yessuter-as i Sidna Ɛisa ad yuɣal d lemɛellem-is, isekcem deg tudert-is win iɣelben ddnub d cciṭan. Netta, issufeɣ awsaq-nni yumsen, isekcem-d awsaq iṣfan, inefɛen, ara yettwaqeblen deg ṛṛeḥma n Ṛebbi. Laman, lefṛaḥ, lɛafya, lǧuda, lmaḥiba, ssehla. Azekka-nni, aqcic-nni ibedd zdat la police, iqqir ɣef ddnub-is, yerna icehhed ɣef laman i yesɛa deg Sidna Ɛisa. Wid islan wehmen, ɛfan-as, serrḥen-t. Imken illa win iḥessisen iḍ-agi, iḥesben ulac timerjiwt fell-as di lexxert, imi ixṣer bezzaf. Anef-as i Sidna Ɛisa ad inehher lbabur n tudert-ik ɣer lexxert, iwakken, asmi ara d-tbeddeḍ zdat Ṛebbi, ad k-yaf s awsaq inefɛen, iṣfan.